Бирдагъы бир-эки гьадис охуюкъ, къардашларым. Гьали общий бу маънаны англадыкъ. Къысгъача охуйбуз бу гьадислени. 683-нчю гьадис. وعن عمران بن حصين رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. Уялмакъ яхшылыкъны тюгюл эсе гелтирмейди. متفق عليه. Сонг да: الحياء خير كله, деди дагъы да. Уялмакъ барысы да яхшыдыр. الحياء كله خير деп, шо нече тюрлю маънада уялмакъ яхшы деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англатды. Тек, къардашларым, яман затдан гери урмакъны къоймакъ, токътамайгъанда ачыкъдан насигьат этмекни къоймакъ, шо осаллыкъдыр ва зайыплыкъдыр. Гьеч уялмакъгъа бир де байлавлугъу ёкъдур шону. 684-нчю гьадис. والحمد لله رب العالمين.